burro tunés. Es una variante del asno africano ambientado a esa región. Es una de las especies más domesticadas y entrenadas para cualquier labor que sea posible realizar. Sus características no son muy diferentes que los burros de otra región, salvo por su tamaño que es más pequeño en comparación de las razas próximas. Su uso principal es para el transporte y moler uvas tirando del molino. De los asnos desérticos, este es uno de los de menor capacidad para soportar secas. Aún así es mucho más resistente que los asnos originados en Europa.